Silakan duduk gantinya. Ini ada palu pagi-pagi masuk ke kampung orang, nggak tahu di sini lagi ada acara. Paham? Lantang lu. Bang, juragan gue bilang hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing selalu bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gue gedung sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayamnya Bang Komar sama orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya Bang, ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Komar bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Wah, Bang Komar jauh-jauh kemarin cuma minta maaf. Hah? Terus mau ngapain lo? Lu pantun dong, lo udah lupa. Bang, kalau kakek juragan gue kalau soal maafin soal gampang. Bang, juragan gue bilang jauh-jauh kerawa buaya. Terus? Terus jauh kerawa kemiri. Nih, juragan gue kepengen tahu, kepengen tanya maksud Bang Komar datang kemari. Udah dikasih tahu belum Bang Komar? Hah? Udah. Oh, udah. Sama siapa? Ame bapaknya. Bapak. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayo datang ame Bang Komar udah barang tentu ane maksud dan tujuan. Wah, jadi Bang Komar hanya amannya bapak jadi tujuan. Jelas. Tujuan apa yang kau pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya Bang Komar berlari-lari. Kalau bukan lantaran Pos Cindy, kakek bakal nantinya Bang Komar datang kemari. Lantaran siapa? Pos Cindy. Lu Pos Cindy siapa? Di sini nama Cindy banyak. Tukang rias Pos Cindy. Bini gue Cindy. Emang kurang ajar. Nama aslinya Bang. Nama aslinya siapa? Bang, matiin aja Bang. Tapi Bang? Cindy Aulia Putri. Oh, panjang banget. Bah, lahirnya di kereta. Cindy Aulia Putri. Bapaknya siapa? Oh, kayak bikin KJP. Hah? Biar jelas. Nama bapaknya Bang. Hah? Ahmad Zikri. Bapak Ahmad Zikri. Lu nanya kakinya gue tonjok lu. Semuanya lu sebutin. Pakai juga tolong. Lu lagi. Lu ngurusin orang mati. Lu lagi semua sebutin. Bang, lu pengen dapetin lagi-lagian gue. Jelas. Nih, lu bilangin sama Bang Komar. Kenapa? Kagak salah Bang Komar beli lemari. Jelas. Tapi rusak kuncinya. Terus? Nih, kagak salah Bang Komar datang kembali. Tapi saya nak juragan gue yang punya. Begitu? Iya. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Pos Cindy udah ada yang punya, kalau Bang Komar demen siapa mau ngalangin? Wah, tuh Bang Komar. Cintanya mentok di sini. Di Jatiwaringin gak ada perawan. Cabe-cabean koreng banyak. Pakai nanya. Kurang aja sih. Lu lagi nanya mulu. Udah berantem mulu nih. Ada titipan dari papa. Mana Bang? Oke, sapi Jawa. Barisu. Gue kayak ini sapi susu, tolong. Sapi susu. Apaan lu? Terus maunya bagaimana? Bang Komar pengen pelaminan. Jelas. Terakhir kali gue bilangin nama lu. Kenapa? Bang, hujan geluduk datangnya musiman. Terus? Biasa datang bulan Asyura. Nih, kalau Bang Komar pengen hidup ke dalam, lu kudu duduk juragan gue jawara. Oh, jadi syarat-syaratnya kudu buning jawara? Iya. Mana? Dipain. Angin nih, dari ayah. Kelapa hijau ditusuk belati, lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago gede matiin dia jurus pukul. Udah cukup. Banyak dikit bayaran sama. Begitu. Kasih tahu dah. Ada nih lagi nih banyak. Oh. duit. Iya dong, jelas. Ambil gua. Ya, pasti. Yang nyawer siapa? Hah? Yang nyawer siapa? Sono. Lu minta sama juragan. Minta sama juragan lu. Kasih tahu dah. Bang punya tanam-tanaman sawi badan berasa habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Cukup, aspalnya keras. Ya. Lembek tahu Cina tolong. Nah ini urusan gue. Ini hari gue minta yang paling jago jedokin di sini. Gue bang, Ya, ini ngapain ganti apa yang turun? barang kalau ngomong. Ya tujuan juragan kemarin pengen ngapain? Nganter juragan gue masuk. Masuk kemana lu? Ya, masuklah. Masuk kemana? Masuk dalam. Ke dalam mana bego? Dapur ada di dalam. Lu mau kemana? Ke pelaminan Pak I. Oh, jadi juragan lu jauh-jauh udah kemarin pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebang. Di hambal. Hambalnya gue golong. Di ubin. Ubinnya gue hancurin. Mau di mana lu? Di atas tenda. Gue nempel. Lu apa-apa ngikuti. Ya biarin aja. Gue masuk kamar. Gue ngikut. Ngapain lu ngikut? Ya biar mau ngapain kek? Hei Jakarta tempatnya macet, Yeah. lahan kosong di daerah Celincing. Terus lo gue liatin muka juragan lu pucet, pasti dia lagi nahan kencing. Nyari musik jauh. Iya emang bener apa kata lu. Lahan kosong di daerah Celincing. Jelas. Maka besi ditaruh dalam. Maksudnya? Juragan tuh pucet bukan lagi nahan kencing. Terus? Tapi lagi nyiapin tenaga buat ntar malam. Iya. Tahu-tahuan tenaga, Ji, tenaga apa, Ji? Tahu lah gue. Ini kerupuk kampung Seruni. Iya. Anak Palmera dalam gua. Terus? Aturan takut jadi berani. Iya. Lantaran di sini ada mak gua. Mana malu? Ini loh. Malu lagi dirawat, tolong. Malu setruk. Parah. Udah nih hari kita yang main kekerasan dah, kita main kepintaran aja di sini. Ya, lu ngajakin gue main kepintaran. Jelas. Apaan kepintaran lu? Lo tahu binatang? Tahu. Tahu kebo? Tahu. Gue mau tanya sama lo nih. Iya. Ada kebo di masjid. Ah. Gue seret bawa pulang satu. Sisa berapa itu kebo? Ada kebo di masjid ada berapa? Ada dua. Ada dua. Gue seret satu. Lu seret satu. Sisa berapa itu kebo? Sisa satu lah. Bego. Oh bego ih. Kebo dua gue seret satu. Kebo dua lu seret satu, sisa satu Ya Pak. sisa dua. Oh sisa dua. Nah, kan gue seret dia nih. Lu gara-gara ginian lu gue dipanggil kebo. Ya enggak bercanda. Tadi kurang ajar lu. Gimana lu? Gimana aja jadi gue? Oh udah mau tutup? Iya. Bang orang hitam tempel koyok. Berantem ayo. Hei. Woi. Bego. Gua belum siap. Orang masjid. Masuk lagi nyuruh ame. Jangan ngomong. Hah? Lu nantangin kebo. Nih kebonya gue beli. Nah. Lu ambil. Banget. Lah, gue di saweran gak pernah gue ambil. Gue sumbangin. Oh buat masjid. Anak bini gue. Pulang. Ah. Ada lagi tuh yang nyawer. Ayo tuh. Nah, ini boleh. Ada lagi. Buatnya gambar Megawati. Pulang. Oga pulang. Girang banget nih. Emang kata Bang Topeng monyet. Oh. Nah pulang sampai mau main, Bang. Terus saya mau main bagaimana? Lu galak mentang-mentang adek-adek lu. Mana adek gue? Tuh pakai bando. Orang manusia. Rame kemuknya. Mentang-mentang ada tanduknya. Lu tetep makan. Perkara sini hari nantangin gue. Iya. Hei, lu kagak tahu. Kenapa? Kalau sarung udah di pinggang. Marah. Nggak muat, tolong. Pulang. Enggak. Ngotot lu. Ini hari jangan pakai lame-lame. Yang pertama pantang buat gue banyak bicara. Ya. Yang kedua gue kagak pengen lihat besan gue ngedumel lantaran lu ngomongnya lama. Terus? Kalau kata pemadam kebakaran pantang pulang sebelum rumah terbakar. Hebat lu. Habis lu malu tolong. Bener. Terus saya maunya bagaimana? Lu mau masuk apa yang ke dalam? Pengen duduk nikah. Pengen duduk nikah? Iya. Wah, lu orang Islam. Jelas. Lu tahu apa artinya nikah? Ya, nikah terdiri dari 5 huruf kata. Mesti gue main. Percuma lulusan UGM kuliah. Wah, Bang Komar Universitas Gajah Mada. Gendong monyet. Tenang Bang, jangan Nah, gua tanyain. Kenapa? Tadi bilang nikah lu tahu. Tahu. Gua tanyain satu-satu. Huruf N apa? Nilai-nilai dalam keagamaan Islam. I. Ikatan suami istri. Tumben lu pintunya. Jelas. Nah, K. Kita doakan dia menjadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Nah, huruf A. Antara doa dan air mata selalu tercurah. Nah, ini terakhir pas juga kita tahu. Huruf H. Kan nanya mulu. Kenapa beneran? Dibayar berapa? Hah? Dibayar berapa duit? Mahal. Udah. Kenapa? Mentang-mentang bini gue mantan lu. Dendam lu. Pulang. Oke, Bang, lari-lari di siang hari. Terus kembang hitam belum tentu mati. Jadi, gue di pojokan, gue jongkok diri. Gue jongkok diri, jumang berantem yang gue cari. Ngapain jongkok diri? Lu bayangin aja, tolong. Begitu? Ya. Penghulu masih lama, Kak? Masih lama. Begitu? Ya, penghulu dibayar. Kamu? Dibayar, tolong. Emang jagoan paling jolok lu doang nih? Paling jorok. Ini gulali. Kirain gulali yang mekar tuh. Terus saya maunya bagaimana ini hari? Ya, terserah lu. Jangan pakai lame-lame. Ya. Kalau kata orang Amerika, do you not nyerot-nyerot? Orang luar negeri. Jelas. Lu jangan sombong. Kita pengen nonton YouTube nih. Abang, bang jangan ditonton bang di ntar. Lu sombong banget lu. Kalau begitu jangan pakai lame-lame. Lu orang bahasa orang Inggris lu. Jelas. Orang luar negeri. Heeh. Lu jangan sombong. Lu orang mana? Gue keturunan orang luar negeri. Orang mana? Bapak gue orang Taiwan. Bapak lu Taiwan. Ya. Mak lu? Orang Taipei. Lu? Tai Bagong. Sumbunya hitam pasang buat nerang. Ini hari jangan banyak cerita kita bikin. Sablas. Nah, kayak tadi gue bilang jangan musik-musikin. Marah-marah mulu. Lu makan. Emang kenapa kalau dimusikin? Bukan tiba topeng monyet, tolong. Buset, monyetnya segini biangnya semangat. Lahir, peset lahir sama bini lo apaan? Bini gue? Iya. Ya kalau bini gue janda malu buat gue. Ya tolong. Bini emak bencing lu tolong. Bini gue bego. Ayo. Ntar mukul. Kamu. Blas, blas. Buset. Jangan terlalu begitu dong. Kenapa? Biji lu gede. Yo. Hah? Cium-cium aja deh. Badan lu montok. Hah? Hebat lu. Gua anak STN Bekasi. Sini lu. Apa? Lu muter-muter golok di depan juragan gua lu. Ya lu bisa kak? Sombong lu. Sini. Lu berapa golok lu puter-puter? Satu. Nih, dua golok. Andai kata satu golok nuncep ke Bang Komar sekarang tanya. Gue bener lu. Kelas. Ada BPJS. Ya panjang. Nih lu liat gua golok gua puter-puter. Orang jago kalahnya sama orang licik. Pulang. Ogah. Oh, ngotot nih. Dibayar berapa sih? Hah? Bilang banget lah. Ayo. Adel lu. Hah? Akbar. Ya. Mana lagi? Masih ada gue. Oh, jadi masih ada lu. Ya jelas. Beng juragan lebih baik juragan lu balik. Petang balik sebelum juragan duduk di bangku pelaminan. Oh, jadi mau berkeras. Berkeras. Duit jigo dipasang dadu pukul tong-tong kayak cermai. Ini hari jago pendadu kita tonton rame-rame. Bas. Wah. Sobek lah TPA. Oh. Tambahin. Matre lu. Pak, dompet-dompetnya, Pak. Oi. Ayo. Udah gimana, Bang? Apaan lu? Ya jago-jago abang udah pada kalah. Lu sekelas gampang itu dapetin perawan anak juragan gue. Hei, dia tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama dipenuhin, tapi masih ada syarat kedua. Sebutin Bang, syarat kedua aja Bang. Bang, kalau pakai juragan gue yang ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gue kagak pengen. Bang Komar cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Allahumma sholli wa sallim Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Abil Qasim Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallim taslima. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bang, bagaimana bang? Bang, cukup. Kalau kata juragan gua sama keluarga besar, soal silat buat dunia lu paling jago, soal ngaji buat akhirat abang bisa. Nih, juragan gua cuma pesan, mangga buka Semarang, mangga buah ini dalam alapin. Bangga bukan teramat bangga, calon nanti bang Komar yang juragan gua harap-harapin. Alan wasalan buat satu rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.